zorqv zinh nyaanh hnamv nyungc-nyungc buoqc zuqc zoux nyei. Weic mienh dorng jaax haaix nyungc oix zuqc horpc fih, doqc mengh oix zuqc hnamv longx, longc jienv meih hnoi oix zuqc horpc fih. Se gorngv mbuo yiem yunh taux daauh, oix zuqc caangh laangh dorng jaax, zuqc mbuo haengh muic ninh gorngv. Nzuonx mingh caangh laangh naaiv ga'diev maah, mbuo gengh hnamv zuqc dorng jaax, ninh mengh yiem liuz, longc jienv meih zuqc zoux faanv nzengc, zoux faanv nzengc, zorqv zinh nyaanh hnamv nyungc-nyungc buoqc zuqc zoux nyei. Weic mienh dorng jaax haaix nyungc oix zuqc horpc fih, doqc mengh oix zuqc hnamv longx, longc jienv meih hnoi oix zuqc horpc fih, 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 longc Mbuo laangz zuqc nyungc hlo, baac hnangv naaic gaengh nor, yietc norm lungh ndiev duih nzengc. Daaih taux naaiv Meigaa hnangv nor, naaiv mingh cuotv naaiv Meigaa naaiv duih hlo, ih hnangv nor mv buatc duih lorqc, duih njang, mv buatc mv oix, mv buatc. Ih zanc maiv zeiz lungh ndiev hlo nyanc. Mbuo daaih zueiz norm doqv naaiv yie mv baac korv-lienh deix, mv baac naaiv se go deix. Zueiz deix naaiv, zueiz deix naaiv, mbuo duqv hei muangx haic. Ninh mbuo bieqc Ziouv waac naaic gorngv daaih eix duqv nyanc wuov, ninh mbuo nyei biouv haaix nor mbuo corc duqv oc. Yie nor nqa'haav wuov norm dorngx se gorngv maaih deix ga'naaiv baeqc nyei corc zingh nduqc nyei dorngx. Maaih camv nyungc biouv, maaih grape, maaih guaa, maaih yaac. Yie yaac aengx buatc jiex naaiv birthday, birthday boy naaiv oix zoux naaiv 45 dingc naaiv, yie aengx buatc jiex mienh zoux cing-jaa naaiv, yie buatc 45 dingc, buatc birthday boy naaiv, birthday naaiv yie aengx buatc jiex oc. Longx hnyouv lorqc, longx hnyouv bun dauh ga'ndiev oc. Ninh maaih, ninh naaiv hnangv nor gorngv ninh maaih wuov, ความคิด different, ninh maaih wuov hnyouv hnamv ganh nyungc diqv dien ninh zoux nyei, mv nangc hnangv mienh naaic dauh wuov ga'ndiev naaiv. Ronald. Somebody need to tell us. But if you guys are delayed, you guys also need to let us know. Yeah, we get a 30-minute notice, okay? Okay, look up. Oh, dinner, homo haaix nor? Homo, okay. Hello, baby. Aengx tov gorngv diqv dien mangc gaax mbuo muoz-doic, muoz-doic yietc zungv haaix dauh caux wuov hiuv duqv meih nzaaux doic, mbuo oix caux zueiz deix nor duqv mingh zueiz jienv aqv. Fanh guanc mbuo mv gaengh gorngv reserve deix nor mbuo duqv zueiz duqv. Reserve deix nor nziex maaih mienh jorng jienv nyei oc. Yie lunx meih yaac zuqc lunx. Mbuo maengc duqv ndaauv. Longc hnyouv camv jiex. Ih zanc naaiv mbuo zoux diqv dien wuov jiez gorn liuz hnangv hitv deix dangh. Yie mingh mangc gaax gorngv mbuo yietc zungv bieqc mienh taux nzoih nzengc liuz mbuo daaih jiez gorn. mbuo yietc zungv ndutv a'nqorngv oc. Ih hnoi maaih kuv hnoi kuv ziangh hoc, mbuo yietc zungv mienh muoz daaih mv weic haaix nyungc oc. Weic zuqc naaiv Zeuz Wuonh Jiem Fuqv ninh nyei cuotv seix hlaax caux ninh cuotv seix hnoi, ninh duqv 70 hnyangx oc. 67. 67. 67 hnyangx. Tov mbuo yietc zungv, mbuo daaih yietc zungv zuangx mienh, laengz zingh mbuo daaih guangc gong daaih houc ninh mbuo. Zuangx mienh daaih houc tengx ninh hitv dangh baaix cuotv cietv zei betv naanc liuz, ndo wuov bun ninh yietc cing baengv getv, hitv dangh ninh baaix zeqc naanc cuotv, ninh nyei faam-wuonh cietv mbaeqv lorqc zienh suang-lueic ei liangh luoqc liuz, maiv ging mv dongz oc. Haaix dangh ninh baaix wuov zeqc naanc hnangv. Liuz baaix zeqc naanc cuotv mingh, liuz ziouc daaih mbuo aengx baaix nzuonx ndo wuov faam-wuonh cietv mbaeqv, baaix nzuonx dangh saeng dangh wangc. Yiem naaiv jiex mingh ninh mbuo aengx biomv nzunc ndo wuov nzac sing daaih liuz, mbuo biei dauh deix sieqv dorn haiz gorngv yietv baaix nor mbuo ndoqv m'nqorngv oc. Yietc zungv haiz gorngv yietv baaix, yietv baaix daaih ndoqv nzunc, nyic baaix ndoqv nzunc hnangv nor oc. Yiem naaiv jiex mingh mbuo aengx muangx daaih. Yietv baaix baaix cuotv naaiv cin wuonh yaac baengh oc, qauv loh, qauv buoqc loh, suiv tuix oc, youc nyei baaix wei kaav maah naaiv, kaav saav nyei baengh oc, korv wetc ziepc juov loh, baaix heuc nqoi. Cetv oc, cetv oc, faam baaix baaix cuotv naaiv daaux tong nyei baengh oc, butv juangv oc, butv naaiv baaix cuotv oc, mingh oc, feix baaix feix daaih naaiv baaix cuotv naaiv sin mbaih naaiv guotv tong nyei baengh oc, douc leiz wuov sie loh, baaix heuc. Ok, nzunc mbuo aengx biauv. Cetv oc, cetv naaiv, daaih naaiv baaix cuotv mingh daaih henv nyei douc, yietc naaiv sin henv douc suiv tuix oc, heuc Luoqc baaix weih za'kaetv se naaic, tunv lorqc nyei liuz lorqc, jaax fungx tin lorqc dorngx buangh sin o, nqoi o. Cietv zeiz naaic betv naaic, naaic baaix cuotv nyei zien o, kaeqv o se wuonh baengc o, suiv tuix o, nqoi. I baac hlaax nyei naaic lunx daaih nyei zuqc lorqc, tin wuonh deix baengc sin mbueiz o, gox. Jiez gorn daaih nzuonx mbuo baaix bieqc. Yie daic mingh baaix naaic hingh, yaac baaix nyei wangc o. Nyei kaux naaic zuangx o nyienx, yietc zuangx o ziuh o bun o. Nyei baaix weih zuangx cien daaih houx nyei jaax louh, nzoih daaih gamh ei louh heuc wuonh o bun o. Faam baaix weih faam wuonh aac, cietv mbaeqv nyei nzuonx o. Faam wuonh baaix nzuonx o, buonc o. Feix baaix ninh dauh naaic ninh mueiz nyei wangc o. Feix gueix baengc orn njien hei o jiex. Cen o, cen o, mv baac mv bung aqv luoqc louh nyei tiuv louh, saeng ei louh zorqv naaiv zinh louh louh tong. Luoqc baaix weih cuotv ciouv njiec gaengh nyei zuangx o, maaiz zuangx maaiz naaiv siou, maaiz duqv o zinh o. Cietv baaix louh, cietv fingx duqv nyunc ziux louh, cietv louh fingx aqv dauh ziux dangh o saeng. Betv baaix o siou nyuonh naaiv tipv jangx nyei zaangv o, goiv nzuonx zaangc o yuonx japv zaangv o saeng. Lauh. Cen oc, cen oc, juov baaix baaix nzuonx naaic lorngx loz nyei fuqv loh, dangh oc saeng yaac mv loz loh, maanc ninh oc loh ciouv. Laengz zingh jiex oix longc ziepc daaih wiev baaix nzuonx naaic hiaangx huaax nyei jangx loh, hiaangx in jangx genv oc, kuv njiec oc, youh cen oc, cen oc, 11 baaix wiev goiv joux yienc sien nyei liuz loh, goiv nzuonx siou loh ninh yaac zuqc loh nzauh. 12 baaix wiev dangh saeng baengh zouv nyei siou hnangv tin hnangv deix maanc ninh oc ciouv. Guei yienx youz meih faaux daaih dorc jienv mbuo, dangh ninh mbuo biomv baac nzuonx nzung liuz meih cen aqv. Ih hnoi naaiv se naaiv ziouc wuonh jiem gorx nyei, ndau wuov cuotv seix se nyietc nyei hnoi, ninh mbuo yuoqc nzoih yietc zungv cien-ceqv gorx-youz daaih tengx ninh gorngv wuov cietv zei betv naanc baaix cuotv liuz, aengx tengx ninh baaix cuotv zien wuonh henv mbaeqv cin-fuqv maanc loc nzuonx daaih liuz, ninh mbuo ba'ziouv gorngv heuc yie tengx cenv i diuh naaiv japv-zaangh nzung mbuo duqv naaiv ndaauv nyei nor cenv, daaih yie mangc gaax cenv deix japv-zaangh ninh nyei neix hnangv fai cenv deix nzung bun yie se se. Yie cen o, cen aac, dongh corc mbuo singx hungh aac, zeiv japv-zaangh lauh, giuv baav lauh, baamh naaiv ginv aac, japv-zaangh oc, nziaaux zaangc yuoqc leiz, japv-zaangh aac, yaac 1850 nyei fuix oc, baamh maac nyiemc japv-zaangh lauh, youz weih oc, dangh oc. Cen oc, cen aac, zong yuoqc leiz japv-zaangh naaiv, 360, 360 nyei fuix oc, japv-zaangh lauh dangh liouh, yaac zuqc oc, nzauh haaix yuoqc leiz japv-zaangh naaiv, 120 fuix lauh, zong fuix lauh jienv naaiv youz, tin ndiev oc, fiou aac. Cen oc, cen aac, muoz ginv aac, ninh cen aac, 60 fuix lauh, baamh naaiv nyiemc youh maengx lauh, yaac youh oc, nyiemc oc. Yiem ninh 360 nyei louc, njiec nyei louc orn maaih fingx-soux aqv oc, nziaaux cen aqv oc, cen aqv. Yiem ninh zeiz maaih feix gueix nyei zipv louc, gueix, gueix louc orn maaih jienv haic oc, fiem oc. Se duqv yiem ninh ziemx nyei nyuoz louc, yiem nyungc zunv maaih 30 aqv oc, ziux oc. Jiex naaiv se bieqc jaax zaangv nzung oc. Cen oc, cen oc. Jaax zaangv yaac caux goiv duangh jiem louc, jin nyangc minc zaangc louc fai yiem oc, yiem oc. Duqv nyanc ziangh liuz lorngx cai dorh louc, juangc doic qiex betc louc zingh gaamh oc, diem oc. Beiv yaac dengv maaih louc duangh qiex louc, louc duangh cuotv jiex louc zeiz nor oc, ih nor. Duqv ginv mbenc nyanc sorng zeiz nor, ei nyanc sorng mouz ei youc naanc oc, liuz nor. Cen cen muoz zanc ginv zeiz daaih liemh muoz louc, lorngc jiouv cin sen jaa daaih oc, jiu ziouc ziouc duqv ginv nyanc sorng jiex yaac ginv lorngc sorng jiex yietv oc, ziux gaengh zanc naaiv fiem haic lorh buangh taux louc, win gan youc youc saeng-kuoqv oc, guaax lorngh zeiv dangh siang yaac nor, orn nyei buangh liouc ziangh jueiv oc, jaax cen cen nyiemc siang gueix youc ginv buangh jiem jiem suiv buonv nyangc sien nzaangc oc, sien oc, buonv nyangc sien nzaangc njang liouh laangz lauh, yiem naaiv sien zorngh gorx louh hnangv jienv oc, nyei oc, cen cen jaax fuqv yietc hnoi sen dauh qiex ninh duqv ginv louh qiex siouc oc, sen qiex siouc cingx sen mouz nyienx youc lauh, siou liuz cingx sen dorngx haaix henv oc, sen zeiv dengv caux ginv yie suiv, suiv naaiv duangc yangh laangz lauh kuv zorngh o nyouh. Mienh jaax saeng duqv guei naamh nyouh lauh, jiu baav lorngh lingh, jiu baav lorngh jaax se yangh o nyouh. Muh yaac mbaeqc gimh aac, zingh dauh taux lauh, ndaamv tov zongx zingh guei liemh o hiaangx oc. Dongh corc duqv lingh guei ngorc, zorqv naaiv gox win laaix tin-guangc o laangz. Cetv naaiv, cetv naaiv gaengh zanc, jiem zaeqv baeqc laapc, jiem auv, jiem naaiv nguaac nyaanh zeux fai yiem o yiem. Saeng ndiangx njiec lauh yaac nziex qiex auv, saeng fei lauh linh nyaangc yaac nziex o sienx lorqc. Cetv aac, cetv aac, nyiemc weih guei maengc yangh liouh nyei muoz lauh, yangh liouh nzoih naaiv saeng nyei nyuoz o, ninh nor baengh zioux weih ninh gengh naaiv betv baeqv nyei guei auv, mbuo mueiz siou hungh gengh siou o, ninh nor jangx sienx yaac youh zunc duangh suiv lauh, liouh cuotv dongh naaiv dauh yungz maaz ndau nyei nor, lorh daaih lorh winh mongh nyanc nyei nimc auv, ninh nyanc junv juov louv jiez nzoih naaiv fiem oc. Cetv aac, cetv aac, bengv fuqv dengh hnoi o zaangc taux louh, o buiv saa naaiv wuov cuotv nunc o yangh oc. Jiex biaac o buiv faanx fei lunc auv, o buiv mouc naaiv sorng i win o yangh oc. Cetv aac, cetv aac, guv zeiv mbenc gitv caav leiz lingc qiex lauh, leiz lingc yiem naaiv singx tin-ndiev o baeqc, weih gong njiec baamh pitv zong nyei muoz auv, ging dongh juov naaiv ziouc ziouc mbenc o baeqc, gaengh yaac fiev maauh zongc baeqv nyei muoz lauh, aengx daaih zoux ndiev kuv nziex o laangh oc. Nyaah maac zienh fiev maac nziex jiex jueiv lauh, jueiv maaih zienh fiev maac nziex jiex o nyaah oc. Cetv aac, cetv aac, nyaah liuz njiec daaih muonc o zinh. Ndaamv suiv mbenc douc dauh, ndaamv suiv fiuv nyaah, zaangv suiv nyitv bouc lauh, bouc dauh, ndaamv suiv lauh, dangh nyanc o linh o. Setv jangx yiem saah duqv jiem, jiem baac zongc zorqv lauh koiv duqv o fiem. Jiem faah zongc zorqv siemx dorngx leiz zeiv mueiz jienv njiec suiv o ziem oc. Cen cen bengv siang dengv yaac setv njiec hieh. Sou duqv nzaangc lorngh jiem, youz maaih orm fiem o linh. Buangh jienv naaiv nyei ninh mbuo birthday boy oc, ninh dongh mv hnyangx oc. Dongh naaiv bengv siang dengh youz naaiv ninh mbuo se ninh mbuo wuov zien-zien ziouv zeiv dongh dauh aqv, wuonh jiem gorx nyei birthday. Mv zuqc jiex daaih cen cen mbuo futv jiex baengh deix muoz lauh, baengh baengh zoux muoz kuv nziex o laangh. Nyaah maaih mbaeqv zienh fiev maaih ziex jiex jueiv auv, jueiv nyaah maaih zienh fiev ziex jiex o nyaah oc. Gaengh zaangc fiem caux bitv zaangc kaux lauh, bitv zaangc guaax nqoi juangc doic o juangc. Cie jiex miev maanc nyaanh longc yangh ziepc hlaax buangh liouh ei fiem ei o yuangc o. Cen cen nyaah yaac guaix maah jiem borqc jiem auv, jiem borqc borqc zien fiem binc o nqoi o. Jiem borqc borqc zien zien binc ei lauh, yiem buo jaax duangh nyei buo o nyei nor. Jaax zaah mbaeqc yaac zaah buoz dangh qiex auv, dangh qiex ziux naaic nyaanh sienx zaangc o njang o. Ziux nyaanh mbaeqc sienx zaangc njang liuz nyei laangz auv, yiem naaic sienx zorng gorx lauh hnangv jienv o nyei nor. Cen auv cen bengx mbaeqc dengh tin horc suiv lauh yangh horc suiv minc jin o yangh horc, yangh horc suiv minc Mv zenv zenv duqv ginv mbaeqc buangh zueih guaav lorqc deix lauh, naanc ginv buangh zueih guaav nzuonx o, yangh oc. Japc zaangv nzueic, japc zaangv 60, japc zaangv nzueic nyanc nyei kiou lauh, cen jiem naanc maaih lauh, siou ninh o, zeiz oc. Cen cen dongh ziex mbaeqc japc yiem naaiv dongh zuoqc nyei muoz lauh, muoz daav lauh fingx naaic jienh ziuh ziouv lauh, sienx oc. Naamh ziex mbaeqc bengh dengh naamh zuoqc suiv yaac lauh, qiex lauh, qiex daav fingx jienh ziuh zaangc lauh, sienx oc. Cen cen fai ziex mbaeqc gaengh fiem fai zuoqc jiem lauh, jiem daav fingx jienh ziuh ziouv lauh, nyanc oc. Baav ziex mbaeqc nyanc guaih baav zuoqc suiv yaac lauh, suiv daav fingx jienh ziuh zaangc lauh, sienx oc. Cen cen zongh ziex mbaeqc zongh yaangh muoz gih nyei duqv lauh, touv daav lauh fingx jienh nzoih ziuh o, sienx. Taaih yaangh, taaih yaangh nzuonx nzoih nyei ziuh lauh, daaih naaic jaax fingx sou lauh, tei nziaauc o, buangh ginv ziouv nyanc heuc wuonc nzuonx lauh, wuonc nzuonx houc sienh fingx sou o, nzoih oc. Cen cen ziouv nyanc maaih fingx nzuonx ziuh nyei houc lauh, cien cen nyanc nyanc fingx sou o, nzoih oc. Laengz zingh wuov zuangx cien nzoih yuangv nyei houc lauh, daaih naaic jaax fingx sou lauh, yaac nzoih zunc. Yie se cetv deix naaiv oc, maiv gorngv mbuox dongh jatv oc. Buangh ginv mbuo zungv ziouv longx. Laengz zingh, laengz zingh, laengz zingh. Mbuo yietc zungv tengx maaiz buoz zipv nduov, bun ndau wuov guei yietc liuz cen nzung oc. Taux ninh mbuo deix ndortv wuov maaiz buoz zipv taux mbuo deix mboih, ninh duqv zipv mv deix nzung. Ninh laengz zingh camv aqv. Mbuo yie mbuo aengx biomv nzangc sing, laengz zingh dongh deix buo dauh nyaam, buo dauh muoc, buo dauh dorc. Longx nyei waac bieqc wuonh mbuonx jiex daaih, laengz zingh taux wuov nyei. Mbuo aengx biomv nzunc nzangc sing daaih liuz, yie setv daaih liuz, zungv meih mbuo yietc zungv jiex dauh nyei, jienv jangx tengx jienv yie, hoc yie wuonh, lauz yie wuonh nzuonx fie, laengz zingh duqv tong ninh zipv mbuo yietc zungv nyei, kuv zuonx mbuo longc. Mv baac muonz lo gaengh mingh oc. Laengz zingh camv oc, mbuo yietc zungv ndau wuov. Yie, ninh gorngv hauh guang mbuo nyei qaqv, mbuo nyei fuqv, mbuo nyei longc, mbuo jiem nzueic kuv aqv. Laengz zingh camv haic. Orv, jiex daaih yie tengx wuov Wuonh, Ziouc Wuonh Jiem Fuqv ninh ndau wuov ตัวแทน oc, tengx ninh gorngv joux. Laengz zingh taux mbuo yietc zungv mienh muoz. Ih hnoi guangc jienv mbuo jiem gong nyaanh gong, guangc jienv mbuo nyei ziangh hoc, yiem go yiem fatv, mv gorngv yiem wuov jiex Seattle, Portland, njiec taux naaiv California, yiem Redding mingh taux ndiev Visalia. Yie gorngv nzengc deix yietc zungv mbuox laangh mbuox mv baac laengz zingh mbuo yiem go yiem fatv dorh jienv zinh nyaanh daaih tengx Ziouc Wuonh Jiem Fuqv heuc liuz wuonh, mbuo daaih longc 100 nzuonx 1000, longc 1000 nzuonx 10,000. Dauh dauh gorngv daaih cing gitv naaiv nzuonx baengh orn, daaih taux hnyangx nzuonx taux ov, daaih lomh nzoih maiv maaih zei maiv naanc nzuonx bun ninh dauh dauh cing gitv, dauh dauh nzuonx taux biauv. Mingh dauh dauh ndau wuov hnyouv cie hnyouv lotv, bun ninh cie dauh yaac mv bun faang dangv, cie mueiz mv bun faang buangh. Daaih cing gitv nzuonx baengh orn. Laengz zingh mbuo yietc zungv gorx-youz oc. Ndau wuov dorh jienv fuqv loc daaih, ndau wuov dorh wuonh mbaeqv tengx ninh. Ziouv mienh heuc liuz wuonh, ninh longx mbuo yietc zungv longx. Mbuo lomh nzoih maaih wuonh houc sin, maaih mbaeqv houc maengc. Yiem naaiv aengx taux siang-hnyangx aqv liuz, mbuo yietc zungv jiex nzauv bieqc sien nyei sien fuix, dauh dauh heng wangc. Laengz zingh camv oc. Yie maiv haih gorngv hnyouv camv. Yie nyei mbuox se heuc Dangc Fu'nyuonh. Mbuo hnamv daaih mbuo dauh dauh hiuv nyei oc. Yie yiem naaiv Oakland, California, aengx taux yiem deix Oroville, California oc. Jiex mingh jiex daaih yiem ndau. Laengz zingh mbuo muangx yie mbuo cen nzung muangx mbuo gorngv waac. Laengz zingh mbuo ndau wuov, daaih yie mbuo gorngv waac camv nzanc mbuo, wuonv mbuo aengx caux ndau wuov cen nzung lo haaix. Laengz zingh oc yietc zungv. Laengz zingh mbuo muangx. Jiex daaih bun nyei guei-yienx youz gorngv deix. Yie nyei mbuox se Dangc Guei-Yienx, tengx Ziouv cen nzung daaih yaac se waac maiv muangx se mbuo yietc zungv zuangx mienh bun jatv. Yie laengz zingh oc, i dauh youz ndau wuov, ninh nyei cuotv seix hnoi, kuv hnoi kuv ziangh hoc, ih hnoi ndau wuov zuangx mienh gorngv wuov daaih taux naaiv daaih tengx ninh heuc wuonh, nzuonx daaih goux jienv ninh buonv-sien. Yie naaiv mingh ndau wuov, yie naaiv mingh maiv zei maiv naanc, bun ninh nyei baengc zingh yaac bun ninh ndutv njiec, bun ninh aengx yie naaiv mingh ziangh duqv 1800 fuix, bun ninh yie naaiv mingh ndau wuov kuh yiem kuh nyanc aqv. Zuangx mienh nyei hauh guang daaih nziex jienv mingh. Laengz zingh zuangx mienh zoux muoz nyei yietc zungv hauh guang. Ih hnoi guangc gong guangc coc yietc zungv daaih yiem go yiem fatv yiem wuov jiex Seattle saauv jiex maengx yiem Seattle yiem muoz-doic, Portland muoz-doic, yietc taux Redding, yietc taux wuov California deic-bung nyei naaiv, nzuonx Sacramento deic, North Highland, Interlock, West, wuov bung nyei gorngv wuov Oakland, San Pablo, Richmond, and Rodeo, and yietc ndau Fairfield, Visalia, Visalia, Fresno, and taux jienv ndau Stockton. Yiem naaiv gu'nyuoz ga'nyiec north, south, east, west, mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, zaangc cun muoz-doic, njiec cun muoz-doic, gorngv wuov haaix ziangh doic mbuo yietc batv taaih duqv yietc fingx Iu mbuo nyei Bienh Hungh fun-faqv. Mangc mbuo ih hnoi dongh hnyouv gapv jienv ziangh hoc, oix jienv mbuo jiem gong nyaah gong daaih naaiv fangx mbuo ih jiex jorm heh hnyouv norm wuonh. Daaih zoux fangx longc mbuo yietc zungv zuangx zien daaih tengx jienv, daaih tengx jienv heuc wuonh bun yie. Laengz zingh nduov duqv zipv duqv laengz meih mbuo nyei zuangx mienh nyei hauh guang, zuangx mienh nyei nduov nyaah ceiv, zuangx mienh nyei nduov zimv nzuih nyaanh waac nyei buang tiex borqv ziepc zaangv tim siouc nyuonh nyei, caux jienv nduov nyei funx nyuonh mbuo caux jienv ndau nyei gueic yienx youz mbuo yietc zungv caux jienv mbuo deix yietc zungv m'sieqv dorn muoz-doic muoz caux jienv mbuo caux nyei yunh zou gorx mbuo jienv jiex nyei yietc zungv daaih tengx yie ih hnoi mbienc siouv daaih tengx yie jorm tiex yienx nyei wuonh nzuonx bun yie gengh longx hnyouv. Laengz zingh duqv zipv mbuo nyei yietc zungv duqv fuqv fuqv longc mbuo hauh guang mbuo nyei nyaah ceiv daaih bun yie, bun yie longx mbuo yietc zungv dauh dauh daaih lo fih faix dauh dauh duqv longx fih hnangv. Yie ceix nyuonh ndaauv, meih mbuo yietc zungv ndaauv. Yie maaih wuonh mbuo yaac maaih baeqv, yie maaih fing mbuo dauh zuangx mienh maaih sokv, zaangc faaux njiec, maiv maaih ceix benx naanc. Mbuo maaih mbuo nyei Bienh Hungh, nduov gamh gunv cing goux mbuo nyei Iu-Mienh fun-faqv mingh daaih dongh naamh baeqv baav hungh bung luoqc louc mingh haaix bung yaac zuqc maaih gamh gunv cing goux bun jienv mbuo. Maiv maaih ceix benx naanc, mbuo njien-youh taux daauh orn-lorqc camv mueiz. Maiv maaih ceix benx naanc. Ih hnoi tengx yie nduov nyei gorngv baaix wuonh deix, baaix wuonh nzuonx yietv daaih, baaix 30, 70, henh douz go henh douz mor gorx haengh gorx longx nyei, nduov nzueic faix bung maengx gorngv baeqc hiaang kuv joux kuv bouc duqv haengh. Nyic daaih baaix wuonh nzuonx daaih bun jiex buonv-sin, baaix fuqv baaix longc bun jiex buonv-sin. Mbuo nyei sin zong yaac henv yaac gengh ih zanc ziouc liemh zeih haiz sin haiz njang-laangc haiz henv, yaac sin yaac gengh heng. Hnangv gaax ih zanc zuqc haiz ganh zunh mbuo deix fai? Jiex daaih aengx caux wuov nyei Guei Yienx youz ninh tengx cenv mbuo Iu-Mienh nyei 60 zaangv daaih buang jitv, yietv daaih buang jitv yie, nyic daaih buang mbuo yietc zungv Iu-Mienh fingx, zaaic hlo fiuv faix dauh dauh duqv zipv naaiv 60 nyei ziepc zaangv borqv jienv mbuo mouz dauh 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 maaih seix nyuonh ndaauv nyei maanc guoqv ziepc zaangv nyei gorngv cin nzuonx haac yunh ziepc zaangv, haac yunh cin nzuonx, zong yunh ziepc zaangv, zong yunh ziepc zaangv cin nzuonx, zaangc yunh ziepc zaangv, buo 3864 fuix, zaangc yunh ziepc zaangv baaix nzuonx ciangh sen ba'lauv nyei ndongc tin ndaauv, ndongc tin hlang, ndongc deic jangv, ndongc wuom hlo, bun mbuo mouz dauh ciangh saeng ciangh waac, daaih heng daaih waac. Hnoi-hnoi dingc tin njien-youh mv dingc dorh nzauh, dingc tin jienv hnitv tin maaih baengc. Dauh dauh gorngv wuov maaih wuonh longc cin maaih baeqv horc maengc, zornc jiem duqv zornc nyaanh ziouc horpc jaa mouz dauh gorngv fun-faqv dorn-jueiv, fu-sux hiaaux laauh zipc zong zipc cuotv ninh mbuo Iu-Mienh fingx nyei gueic jei zong-zei muonh louc, ninh mbuo bun mbuo mouz jaa mouz fingx dauh dauh ih hnoi daaih naaiv bun mbuo dauh dauh duqv njien-youh duqv baengh orn, goiv njiec mbuo nyei gueic jei leiz-fingx da'nqaang nzuonx lorz mbuo Bienh Hungh nyei fun-faqv. Mbuo naaiv yietc zungv daaih zipc mbuo Bienh Hungh nyei wuov douh, mbuo hungh Iu fun, hungh Iu fun-faqv, daaih mbuo nzipc jienv deix gueic jei leiz-fingx daaih, se jienv naaic bun mbuo, se ih hnoi se laengz zingh naaic, dongh wuov se daaih duqv zipv nyungc-nyungc mbuo yietc zungv nyei, yietc zungv muoz-doic gorx mbuo nyei yunh zong mbuo caux jienv ga'naaiv mbuo, caux jienv ziouv mbuo, caux jienv eix mbuo, muoz-doic caux jienv mbuo daaih nyei, daaih nyei nduov nyei, yienx mbuo yietc zungv oc, caux jienv mbuo deix, deix naaiv mbuo yietc zungv dorc muoc mbuo caux jienv mbuo laengz zingh haic. Ndau naaiv, ka'li naaiv nzunc naaiv mbuo nyei jauv se sou taaih maiv en caux ziouc aqv. Yie naaiv jiex mingh naaiv, laengz zingh haic. Naaiv, meih mbuo nyei maaih hnyouv kuaeng naaiv gorngv fai? Yie naaiv mingh tov deix ziangh hoc gorngv nyei joux aac. Ndau wuov, yie zeqc naanc naaiv nduqc naaiv mbuo ih hnoi mienh daaih, bun ninh yie naaiv mingh gengh se ciangh heng ciangh wangc aqv. Liuz jiex mingh yie duqv laengz zingh, maaih deix hiuv maaih deix maiv hiuv, duqv laengz zingh yie jiex deic-bung. Mv gaengh lorqc, zuov dangh, zuov dangh ninh mbuo mv guanh njiec mingh liuz maanc heuc ninh mbuo faaux. Maiv dorh, wuov naaiv dorh. Yie mbuo laengz zingh naaiv, yie La'wuh naaiv, wuov zanc yie mbuo yiem jiex deic-bung mingh zoux sou mingh lapv yie mbuo. Mv baac wuov nziex yie haiz, wuov nziex maaih deix hiuv maaih deix maiv hiuv, meih cuotv daaih bun yie mbuo mangc dangh yie mbuo sponsor lapv yie mbuo dangh naaiv deic-bung. Ih zanc yie mbuo yaac wuov njien-youh, duqv kuh yiem kuh nyanc yaac laaix ninh mbuo zoux sou lapv yie mbuo taux naaiv deic-bung. Yie mv maaih haaix nyungc yie ganh laengz zingh yaac ndau wuov mienh mv buatc. Yie dorng jienv naaiv yie zungv laengz zingh ndau wuov wuonh jiem fuqv mbuo i hmuangv oc. Mbuo yietc zungv duqv hiuv naaiv nyei sponsor dongh dauh. Yie se daaih gorngv nzengc mbuo laengz zingh camv nyei, mv haih gorngv nyungc camv. Ok, maaih haaix nor laengz zingh ninh mbuo mborqv la'zoqc mv guanh oc. Ndau wuov, dauh cingx jaa youz, Guei Yienx caux Fuc Nyuonh oc, aengx caux nyei dauh gorx wuov, Yunh Zou caux nyei domh nauz mbuo deix domh nauz nzengc, aengx caux mv deix siang-sieqv dorn nzueic gorx zorng jienv ndau naaiv mangc gaax mbuo haaix dauh eix duqv naaiv ih muonz nor mangc gaax ninh mbuo mv nqox mv daaih nor mbuo zorqv lamh mong duqv. Mbuo fu'jueiv souv jienv njiec duqv nyei. Aengx bouh deix doqv, bouh deix wuov dangx daaih da'nqaang daaih deix dien. Taav cut cake daaih sou dangh liuz aqv. Sorry. Nicole, get ready. After the picture, light up the cake. We're gonna sing a birthday song for Wuonh Jiem Fuqv Kaaix Diev oc. I'm ready. Mv gaengh nor mbuo aengx yiem jienv nzuonx heuc ninh mbuo muoz-doic oc. Bueiv aac, faam bueiv wuov Yunh Gueix, Yunh Zou, mbuo yietc zungv faaux daaih mbaih jienv naaiv, daaih faaux oc, photo. After a while, you gotta light up the cake, okay? Ninh mbuo daaih faaux liuz aqv. Light up the cake, then you will buy birthday song. Thank you, you all. We'll have some more back there. Yeah, you guys can stop up here. Yeah. I give you guys 3 minutes, okay? Take some picture. 3 minutes only. 1 minute only, okay? 1 minute. Ronnie, go light up the cake, okay? 1 minute. Naaiv ih zanc naaiv se wuov Wuonh Jiem Fuqv nyei fu'jueiv aengx taux nyei dauh naaiv dorc. Ih zanc ninh se wuov, mbuo yaac mv gorngv camv lorqc, ninh wuov gauh maaih deix banh zeic nor, ninh aengx lorz duqv ganh dauh auv nor, ninh mbuo fu'jueiv ih zanc gauh camv deix. Gorngv yaac gorngv dorngc lorqc, mv maaih haaix fu zoux, mbuo gorngv muonh hnangv. Woohoo! Let's go! Happy birthday to Wuonh Jiem Fuqv Sai Chao! Oh, ninh mbuo lai-hnaangx serve at 6:30 nor, la'kuqv mingh. 6:30, the food is gonna come out. Let's go around them. Ih hnoi meih nyei cuotv seix hnoi, yie mbuo yietc zungv deix gapv nzoih. Daaih tengx houc meih nyei cuotv seix hnoi, yie bun muoz-doic ih hnoi taux nzoih. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Buangh jienv la'bun maiv njien-youh, maiv nyungc en douc la'bun ninh torngv nzaanx. Jiex liuz yaac maiv zeiz maiv naanc, zornc zinh zornc nyaanh haaix nyungc yaac ziouc. Tov buangh jienv la'bun maiv njien-youh, la'maiv nyungc en douc bun ninh torngv nzaanx. Jiex liuz yaac maiv zeiz maiv naanc, zornc zinh zornc nyaanh haaix nyungc yaac ziouc. Thank you, thank you. Jiex mingh ninh oix naaic gaax wuov, Kaaix Gorx, meih nyei, Kaaix Diev mangc gaax. Gauh meih gorngv, meih mv gorngv, mv gorngv waac. Hungh maengc zeiv, mienh seix maiv zeiv hungh hec, nziouv gauh nyauv nyauv mingh ndeic, zuqc deix lui-houx kuaaiv kuaaiv, faaux zorng njiec horngh, zuqc nyorng ndeic zorng ndeic mbaaix, yie jueiv buix jorngv kouv haic, laaic laaic nyei mingh lorz laaic. Lungh aanx maanc deix cingx se haih duqv dingc dangh, zueiz jiex ziex goiv hnangv mangc, liuz njang buatc deix hnangv nqaai. Wuom nzauh faan ziuv, lorz jiu jienv hnaangx dingx laaih, norm ziuv dorngx maiv duqv ziex kuaaiv, nyanc bun orv nqaai nduov hnangv njiec nzaangc. Mba'hnoi fingx zorng, siou jorngx siou juiz nzuonx biauv, jorngx juiz nyiec buangv maiv gaux, nzuonx jauv lauh zaux heix longx muangx. Youc maaih saeng-kuv, guaix zuqc huaang nzuonx uix dangh, weic zuqc njang hnoi lungh njang, aengx zuqc huaang jienv mingh liangv. Lungh muonz faaux coux, dimc pou maiv guaix suangx bieqc, huv gauh nyauv nyauv tiev tiev, jiex jiex dimc jienv cou njang. Haaix horngh maengx zeiv, yietc seix maiv duqv dingh dangh. Zoux ndeic zoux fong faaux liangx, mingh lorz lai hnaangx daaih yungz singx maengc. Laengz zingh jouh oc, wuov bun nyaanh zoux nyei qaqv oc, tov laengz zingh ih hnoi meih bun nyaanh jiex hnoi meih duqv gauh camv jiex gouv nzuonx oc. Diuh nzung naaiv gorngv mbuo nyei die maa ong-gux baan naaiv hitv zuqc zinh ndaangc loz-hnoi siemv zingh jangx zuqc ninh mbuo duqv ndortv naanc maaih ziex dorh hnangv nor. Mba'hnoi fingx zorng, siou jorngx siou juiz nzuonx biauv, jorngx juiz da'buangv maiv gaux, nzuonx jauv lauh gauh heix longx hmuangx. Youc maaih saeng-kuv, yaac zuqc huaang nzuonx uix dangh, weic zuqc njang hnoi lungh njang, aengx zuqc huaang jienv mingh liangx. Lungh muonz faaux coux, dimc pou maiv kuaaiv suangx bieqc, huv gauh nyauv nyauv tiev tiev, jiex jiex dimc jienv cou njang. Haaix horngh maengx zeiv, yietc seix maiv duqv dingh dangh. Zoux ndeic gong faaux liangx, mingh lorz lai hnaangx daaih yungz singx maengc. Zorqv ziouc camv jiex, heuc mbuo daaih nyanc hnaangx yaac mv duqv. Taux zuov jiex lauh mv duqv hnaangx nyanc oc, nzuonx nyei. Zorqv mbuo ziouc camv haic, laengz zingh se. Ih hnoi naaiv se gorngv wuov yie gengh wuov Bienh Hungh mv baac gengh se yungz duqv dauh nyei hungh fun hungh faqv. Yie se Bienh Hungh nyei fun-faqv. Yie daaih naaiv nduov nyei, goux jienv mbuo nyei hungh nyei mengh sing mengh hoc mv bun nzaanx. Hnangv nor mbuo maaih ziepc zangv yaac zuqc gorngv. Nduov ziepc bun zien louc nduov mbuo zungv daaih caux jienv daaih naaiv buangh mbuo nyei singx nyanc hnoi oc, 66, 867. Liuz nor, yie ih hnoi naaiv yaac mangc nyungc dapc zienc mbuo zuangx cien mienh muoz, laengz zingh mbuo yietc zungv ziex dauh aqv. Haiz aqv. Can you hear it? Okay, I try. Right? Thank you. Laengz zingh mbuo yietc zungv zuangx cien zaangc fungx haac zaac nyei muoz-doic, cien hnamv muoz-doic yietc zungv yietc zuangx ih hnoi naaiv. Daaih naaiv daaih tengx yie heuc nyei nor, domh wuonh, 66, 67 hnyangx nyei domh wuonh domh mbaeqv. Gengh se tiv heuc liuz wuonh yie sin haih fong nzengc, haih kuh yiem nzengc, haih njang-laangc gau. Gengh laengz zingh mbuo nyei zuangx muoz-doic nyei hauv-guang, mbuo nyei faah zuoqc nyaah ceiv caux jienv mbuo nyei ndo wuov fuqv-buonc, ih hnoi daaih ceix daaih hoc bun yie. Yie ganh longx hnyouv camv jiex ndaangc. Yaac ndo wuov faanh luoqc ziex dauh daaih zuqc njiec siouv daaih tengx gong, tengx gong tiex zoux naaiv zoux wuov. Yie ih hnoi yie daaih naaiv, ceix daaih naaiv se weic zuqc yie naaiv yaac butv gau baengc. Butv gau baengc nor, mv yiem mv yangh nyei maiv duqv se gorngv gengh nzuonx tin-dorngh fai mingh njiec deic fouv. Hnangv nor ih hnoi naaiv haiz longx deix aqv. Longx deix, longx deix liuz nor ih hnoi naaiv ndo, yie nyei auv mbuo, naaiv buv mbuo, caux jienv Kaeqv Gueix mbuo, caux jienv wuov naaiv Gueix Stacy Song mbuo, caux jienv nyei dorn, nyei girlfriend Muangx Waac, caux jienv naaiv Gueix, dauh sieqv naaiv Gueix, ninh mbuo heuc naaiv Giv nor. Naaiv camv cuotv nor, ninh mbuo ninh cuotv gorngv heuc naaiv Giv. Mv baac ninh mbuo heuc, kuv mbuo lorqc, naaiv Gueix, Meix Gueix mbuo caux jienv, ninh mbuo mv deix naaiv yietc zungv tengx yie nduov njiec qaqv cuotv za'eix. Laengz zingh da'yietv dauh bun, yie oix zuangx mienh camv zuqc tie, laengz zingh daaih bun da'yietv dauh mienh, se bun naaiv cuotv idea daaih nduov nyei zoux ih zanc norm party naaiv. Yie oix mbuo yietc zungv caux jienv jorm hnyouv zipv dangh nduov mv dauh da'yietv dauh, tengx mbuo tie mbaeqc zaangv jorm dangh ninh, bun naaiv naaiv bun dauh naaiv. Yie mbuo gorngv baengc ninh wuov daaih kaux duqv dangh mingh, yie mingh nor ninh yaac nzauh aqv. Oix zuqc nor mingh gorngv mingh, mingh mv duqv da'kang daaih. Nor ninh daav cuotv za'eix daaih gorngv oix zuqc jatv norm ngaanv, jatv norm ngaanv daaih heuc mienh camv daaih tengx heuc norm mbuonh. Heuc norm mbuonh nor, ninh naaiv se cuotv za'eix da'yietv dauh. Se duqv mbuo yietc zungv mbaeqc zaangv bun Zeux Naaiv Buv. Ninh se yietc dauh cuotv domh za'eix nyei yietc dauh. Laengz zingh aac Naaiv Buv. Mienh longx ndongc meih aqc duqv lorz, haih hnamv duqv tong aqv, haih zoux duqv cuotv. Laengz zingh Naaiv Buv. Maaih nduov nyei zienh-nyeic, maaih gong-daqv longx yietc liuz, oix zuqc maaih siouc nyuonh ndaauv bun Naaiv Buv. Nduov nyei jiex daaih liuz bun gorngv taux da'nyeic dauh laengz zingh bun taux wuov Feix, heuc Feix Lungh Nyei, janx-mbuox heuc Stacy Song. Feix dauh zinh ndaangc aqv, maaih diev yungz daaih liuz nor, yie naaic sunx naaic zoux sou daaih naaiv deic-bung. Maiv ong-daa nor, ninh mbuo maiv zoux sou mv duqv nor, maaih diev morc bun yie zoux sieqv heuc Maengx Jiem. Heuc Maengx Jiem daaih, Naaiv Gueix. Da'gorngv ninh mbuo diuv nzuonx mienh heuc Naaiv Gueix. Da'taaix bung daav nor, maaih diev yaac zoux sou mv duqv nyaanh aqv, dorh dauh sieqv da'nqaang nzuonx mingh. Aengx naetv da'nqaang daaih zoux duqv sou, nduov duqv hungh jaa nyaanh yaac oc. Nor se hnangv nor, laengz zingh wuov Naaiv Gueix Stacy Song. Mv dauh naaiv ninh tengx zoux haaix nyungc, ninh zoux balloon decoration, decorating, decoration, okay, buy balloon. Ninh tengx support mv deix. Mbuo laengz zingh dangh wuov Stacy Song Naaiv Gueix. Mbuo zungv daaih gorngv mbuo naaiv se Feix Gueix gorngv dorngc Feix Gueix oc. Gorngv dorngc, Feix Gueix, laengz zingh se gorngv Feix Gueix gorngv dorngc mingh, Feix Gueix lorqc, mbuo naaiv maaih camv norm gueix haic nor, yie dangh gorngv dangh mbuo gorngv dangh mbuo. Laengz zingh wuov Feix Gueix, jiex daaih. Laengz zingh mbuo taux Kaeqv Gueix, Kaeqv Gueix tengx maaiz mbie, ninh support sponsor maaiz mbie daaih, da'naaiv tengx yie. Laengz zingh Kaeqv Gueix, Mbuo maaih dauh mbuo kaeqv gueix, daaih ninh dauh wuov nyei auv-hlo dauh wuov, daaih kaeqv gueix. Kaeqv gueix yaac ninh kaeqv fin, ninh maaih i norm mbuox oc. Jiex mingh aqv. Laengz zingh bun wuov nyei Hutc Nyuonh caux Guei Yienx mbuo i dauh mbuo baaix zaangv hoc dangh mbuo i dauh gaax. Laengz zingh mbuo oc. Jiex mingh taux wuov Zanc Jien video, laengz zingh Zanc Jien daaih tengx tengx video tengx yie oc. Laengz zingh mbuo zungv baaix zaangv bun Zanc Jien gaax yietc doic tengx duqv doic tengx mienh aqv duqv video yaac nyei. Jiex daaih, laengz zingh taux wuov Seng Gueix yie ka'dorn caux jienv wuov nyei Jack, meih mbuo zungv gapv zeix daaih tengx play band daaih hoc yie nyei zoux cuotv seix ngaanv oc. Laengz zingh mbuo oc. Ka'dorn aac, baaix zaangv bun ninh mbuo gaax, Seng Gueix wuov musician. Thank you. Jiex daaih the last one. Video, okay. Jiex daaih laengz zingh mbuo yietc zungv yietc zuangx. Mv benx nyanc maiv hopv, mv zeiz mbuo ganh jiex mbuo ganh buoz, jiex nzuqc nzauv maiv maaih nzaeng dorx, aeqv, daaih janx nyei dorngx. Kuv mv kuv mbuo yaac oix zuqc baac liuz an jienv mbuo se tov guanh nyanc aqv. Nzauh zaamv maiv fanh ziux yaac mv hiuv zuqc. Tov mbuo yietc zungv tengx jienv zoux ziouv nyei, mbuo mienh dingv nyei tengx jienv nyanc, daaih tengx yie zoux liuz nyei birthday nyei cuotv seix ngaanv zoux bun yie longx yie liuz maiv la'kuqv mbuo nyei en zingh, mbuo nyei gong-daqv nyei fuqv-buonc, zoux daaih bun yie longx, mbuo yietc zungv yietc dauh duqv longx. Zoux bun yie suiv nyuonh ndaauv, mbuo yietc zungv ndaauv tengx mbuo buang nzuonx nyei gorngv wuov, maanc guoqv ziepc zaangv buang nzuonx, maanc guoqv ziepc zaangv luoqc ziepc fuix, buang nzuonx tengx mbuo mouz dauh daaih lo fiuv fai buang nzuonx nyei hlaax yuonh ziepc zaangv nyei 120 fuix. Tengx mbuo buang nzuonx zong yunh ziepc zaangv, 364 fuix. Tengx mbuo mouz dauh buang nzuonx luo nyei zaangc yunh ziepc zaangv, 3864 fuix. Tengx mbuo mouz dauh buang nzuonx wuov ciang-sen buoz-laauv, dauh dauh tangh saeng ciang wangc, fuqv-gueix, dauh dauh dorn-jueiv fu-sux haaix lamh mbuo domh mienh diex maac ong-gux. Yie naaiv mingh, yie gorngv jienv waac buangh liuz mbuo Iu-Mienh oix zuqc hnamv doic. Mbuo mouz dauh fu'jueiv hoqc sou guai zieqv nzaangc, duqv haaix nyungc PhD, master degree, mv baac mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo maaih domh mienh yungz mbuo, daaih dorh jienv mbuo, daaih haih mbuo haih duqv taux naaiv. Mbuo mingh doqc sou guai cin-maanc duqv la'kuqv, die maa duqv la'kuqv, ong-gux biauv deix gengh dorh jienv mbuo daaih se nyaiv nyei benx jorm benx namx daaih gorx mbuo wuov. Mv deix jauv naaiv jienv haic bun mbuo Iu-Mienh. Haih duqv mv deix jauv mbuo haih muangx da'nqaang haih hiuv duqv mbuo nyei douz-leiz eix leiz fingx mbuo Iu-Mienh njien-youh jienv jorm jienv mingh aqv. Se gorngv mbuo mv deix keep, mv deix keep on wuov mbuo nyei mind naaic, doing on naaic, mbuo nor, mbuo Iu-Mienh naaic mv nziex gorngv zoux duqv ndongc haaix mv baac wuov gunv zoux gunv saa. Zoux jienv mingh tengx mbuo lorz mv buatc jauv aqv. Dangh mbuo da'nqaang lorz mv buatc mbuo nyei Iu-Mienh fingx. Nzeix mbuo Iu-Mienh fingx dingx laaih nduqc diuc yie nzauh. Yie nzauh hnoi zoux jienv video YouTube nyei zoux jienv gouv, yie nzauh hnoi gorngv taux mbuo mienh. Mbuo mienh haaix dauh lorz dorngx, lorz dorngx mbuo Iu-Mienh culture, oix zuqc lorz wuov Iu-Mienh guei-jeiv gorn-baengx YouTube channel. Yie kungx zoux mbuo nyei Iu-Mienh guei-jeiv gorn-baengx, zoux mbuo nyei culture, zoux haaix nyungc nyei wedding fai haaix nyungc ga'naaiv naaic, mbuo nyei yiem gorn yiem baengx, mbuo jiez gorn mbuo mienh yiem Bienh Hungh, yiem lungh ndau nqoi, haaix dauh zoux lungh bienh gouv singx hungh koi lungh koi ndau, nduov nyei singx mouz ninh niangh, bun wuov ninh waac niangh njiec daaih zeix mienh maanh baeqc fingx bun mbuo mienh maanh baeqc fingx naaiv cuotv lungh ndiev. Hnoi mbuo maaih nyei gorngv yietc hungh singx ziouv zoux lungh daaih gunv jienv mbuo mouz daaih naaiv lungh ndiev, mv bun mbuo suei, mv bun mbuo kuei, bun mbuo dauh dauh oix zuqc maaih henv maaih wangc siangx, oix zuqc mangc mbuo Iu-Mienh fingx hiaangx jienv mingh. Hnoi-hnoi nduov wuov mv bun mbuo Iu-Mienh laaih zitc. Ih zanc naaiv taux wuov nyei gorngv wuov nyei ziepc nzangv nzengc, nduov wuov ninh mbuo oix zuqc nduov wuov muangx dauh oix zuqc nyei muangx mbuo nyei gouv, muangx mbuo nyei jung, mbuo oix zuqc buov jienv hung, buov jienv hung liuz wuov maaih mbuo Bienh Hungh daaih buov youc mbuo oc. Gorngv camv yaac zorqv ziangh hoc hnangv naaiv ba'laqc zoux wuov gorngv gorx ba'laqc yie maaih ndaauv lorqc gouv aac, zoux gouv gorngv bun mbuo muangx nor mv baac naaiv Mv maaih qiex aqv, mbuo muangx nor muangx yie YouTube channel. Ok, laengz zingh mbuo oc, laengz zingh mbuo yietc zuangx hnangv nor dorngx gorngv maiv zuqc zoux mv zuqc wuov deix tov guangc zuiz. Laengz zingh mbuo yietc zungv ih hnoi guangc ziouc daaih taaih yaangh nzuonx taux daaih cing yunh nzuonx nqoi nzuonx nyei loc sin, daaih duqv fuqv nzuonx duqv loc daaih mv maaih zeqc nzuonx mv maaih naanc oc. Baengh orn taux daaih nyei louh taux mueiz, nduov nyei tongx nimc mbuo yietc zungv buo baaix mbuo yietc zungv oc. Laengz zingh, laengz zingh, laengz zingh. Haih diev, meih YouTube heuc haaix nyungc? Meih YouTube mbuox naaic. Jei Guanh Baengx YouTube channel. Naaic zungv hiuv oc. Iu-Mienh Guei Jei Guanh Baengx naaic root, at beginning the word Guanh Baengx. Iu-Mienh Guei Jei Guanh Baengx YouTube channel. Iu-Mienh Guei Jei Guanh Baengx YouTube channel. Ok, mingh ติดตาม ninh duqv oc. Ok, thank you. Ih muonz baaix buoz mbuo deix bun birthday boy oc. This dedication is from all of you, okay? From Ceng Sai Yaeng, Gauv Luangh Sai Tern, Guei Yienx Sai Tern, Jiem Fin Sai Tern, Wuonh Zou Sai Tern, to everybody. Okay, let's go. Tov zuiz oc, nduov wuov, mienh muoz-doic aac, nduov wuov yie mv dauh gorx naaiv, zinh ndaangc ninh caux yie mbuo yiem Oroville laangz mienh oc, ninh daaih caux yie mbuo yiem wuov lauh nyei, ninh sieqv cuotv nyei oc, liuz ninh zoux nyei sai-diex, njaaux yie mbuo baaux nzung oc. Yie baaux i diuh oc, baaux diuh biangh nzung, baaux diuh mienh nzung oc. Naaiv yie sienx duqv ndaangc jienv gorngv naaiv, yangh maengc gauh hec, duqv yangh jienv naaiv, maaih lemh liuz, Mbuo lauh mienh diuh mv gaengh nyiec oc, naaiv diuh oc. mbuo maiv gaengh mingh oc, mv nzunc yie tov mbuo maaih diuh oc, ndau wuov mv diuh naaiv yie baaux ndau wuov mienh nzung oc. Gorngv taux deix mbuo loz-hnoi mbuo yiem Janx-Laauv deic-bung doh naanc oc, jauv jiex oc. Yiem mbuo longc siepv, siepv naaic, tiuv maah, tiuv daaih siepv maah oc. Ok, mbuo mv oix longc slow yie baac siepv maah. Laengz zingh oc, laengz zingh mbuo taux mbuo mienh oc, tov zuiz mbuo. Naaiv muoz mbuo ih hmuangv caux jienv wuov Kai Maa mangc gaax meih zorqv haaix dauh fei faaux daaih slow. Naaiv wuov ndau wuov nyei gorx wuov, Waanc Buv Seng yiem Seattle, aengx caux ninh nyei bueiv Jiem Pong Bei Maux daaih orqc. Everybody welcome, okay, slow song. Hey, Steve, where you go, man? Pick your partner. Come on, man. I wanna see you slow dance. Hello. Please welcome all of you, the my good guests or my brother, sister. Welcome to them all, okay? The my special dance, okay? Please welcome, please welcome. Cing, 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 meih zuqc dauh. Tin-Hungh yietc zungv cuotv nzengc daaih caux jienv naaiv oc. Laengz zingh, laengz zingh. Mbuo cuotv duqv request from Seattle nyei gorx Waanc Buv Sen gauh hingx baac slow bun ndau wuov Kai Gorx mbuo i hmuangv. Mbuo ih zanc bun hnangv laac. Meih yaac zeiz naaiv. Joe. กันไปได้ ถ้าเคยทำบุญร่วมกัน ถึงจะยังไงก็ต้องเจอกัน เขาเรียกบุพเพสันนิวาส สร้างสรรค์ คงเคยปากปานร่วมขัน สร้างโบสถ์ร่วมกันไว้เมื่อชาติก่อน น้องสบตาพี่ ไม่หลบตาหนี พี่รู้แน่ หัวใจของพี่พ่ายแพ้ รักน้องเสียแล้ว เสียแล้วแน่นอน รักเกิดจากใจ ใครมิได้เสียมสอง มิใช่ภาพลวงภาพหลอน ที่รักบังอ่อน คงเพราะบุพเพ พี่เป็นคนจริง พูดจริง ทำจริง น้องหญิง อย่าเพิ่งสมเพช อย่าเพิ่งขว้างทิ้ง พี่คือเพชรจริง ไม่ใช่เพชรเก๊ เมื่อรักพี่แล้ว อย่าร้อนอย่าเร่ นะน้องจ๋า เมื่อคู่กันแล้วก็คงไม่แคล้ว คงไม่คลาด ถ้าเคยทำบุญร่วมชาติ ขอยอมเป็นทาสแม่ดวงสุดา เขาเรียกบุพเพสันนิวาส เรียกหา พี่จึงมั่นใจแน่นหนา ว่าขวัญชีวาคงไม่ต่ำรอ Mbuo laaic jienv bun nyei gorx mangc maah, jiex Seattle wuov Waanc Buv Sen oc, thank you, ninh maaiz daaih bun taux nyei ga'ndiev oc. Ninh daaih mv taux nor, ga'ndiev ninh gorngv ninh tov zuiz ninh daaih mv taux. I only have five shots to go. I drink six shots already. I know that. เขาเรียกบุพเพสันนิวาส สร้างสรรค์ คงเคยปากปาดร่วมขัน สร้างโบสถ์ร่วมกันไว้เมื่อชาติก่อน น้องสบตาพี่ ไม่หลบตาหนี พี่รู้แน่ หัวใจของพี่พ่ายแพ้ รักน้องเสียแล้ว เสียแล้วแน่นอน น้องเกิดจากใจ ใครมิได้เสียมสอง มิใช่ภาพลวงภาพหลอน ที่รักบังอ่อน คงเพราะบุพเพ พี่เป็นคนจริง พูดจริง ทำจริง น้องหญิง อย่าเพิ่งสมเพช อย่าเพิ่งขว้างทิ้ง พี่คือเพชรจริง ไม่ใช่เพชรเก๊ เมื่อรักพี่แล้ว อย่าร้อนอย่าแรง นะน้องจ๋า เมื่อคู่กันแล้วก็คงไม่แคล้ว คงไม่คลาด ถ้าเคยทำบุญร่วมชาติ ขอยอมเป็นทาสแม่ดวงสุดา เขาเรียกบุพเพสันนิวาส เรียกหา พี่จึงมั่นใจแน่นหนา ว่าขวัญสุดาคงไม่ขาดรอ Laengz zingh oc, mbuo cuotv daaih faaux lorz wuov deix laengz zingh oc, bun taux nyei aqv. Baeqc Diex, happy birthday. Ninh nyei size naaiv mv buatc ninh fiev hnangv, mv buatc ninh fiev 67, mv baac ninh naaic 67 aqv. Jiex mingh yie tov naaiv mengh spell wuov yunh fouv mengh wuov, tov faaux ndau wuov tiuv. Ok. Aengx tov heuc nzunc oc. Mingh ngaan naaic camv. Norm lorqc maaih naaiv se zeiz Naaiv Mengh, Gauv Mengh, Luc Gueix, San Fin, Zanc Jiem, Fuqv Orn Jien, taux ninh mbuo ziex dauh yietc zungv oc. Fongc horc bun taux naaiv birthday boy taux yietc zungv hmuangv doic yiem norm party naaiv oc. Mbuo yietc cuotv, birthday boy maaih zuqc cuotv daaih lamh mbong aqv. Gorngv meih mv lamh mbong, mv haih zoux birthday aqv. Haiz mbuo nyei waac, meih juix daaih bun yie, meih yaac bun jienv mbuox yie, caux meih jiex six nyienz nyei hnoi. yaac baanx diuh nzung buang gitv meih nyei ziepc zaangv ndaauv oc. Mbuo mbaih buoz bun deix bun naaiv, naaiv mingh Spec oc. Ninh domh mienh mbuox naaiv heuc, maaih dauh, maaih dauh mv buatc jangx dorn. Bun jienv daaih, bun jienv daaih. Thank you, วันที่ได้ของขวัญ Daaih nyanc baeqv benx njiec maengx hnangv naaic daaih. Hnangv janx-taiv nor mbaix patv. Ka'jiex meih hapv bun jienv daaih meih hnangv. Ok. Mbuo nongh gaengh huaang nzuonx oc. Yie zuqc maaih biei siatv gaengh hopv oc. Mbuo nzuonx nzengc yie daaih mv zuqc hopv diuv ปัญหา oc naaiv. Yie hopv siec siatv nyei oc, zanc cuotv. Wuov birthday boy bun ของขวัญ naaiv jangx wuov biomv fanh diqc wuov sieqv dorn wuov deix oc. O, naaic ninh maaih mbuox nyei, ninh maaih mbuox, ninh fiev jienv mbuox nyei. Ninh mangc jienv wuov lorqc, fiev jienv mbuox mingh, mangc jienv mingh. Maaih dauh nzuonx mi'aqv naaiv, ga'diev maaih dauh nzuonx mi'aqv. Yie mv buatc ninh bun oc, yie longc fai mv buatc ninh bun oc. O, maaih dauh naaiv naaiv, ga'diev taux daaih naaiv. Dauh maaih jangx duqv heuc haaix nyungc nor meih ganh bun dangh. Laengz zingh, laengz zingh, thank you, thank you, thank you. A'jang ninh mbuo mv deix naaiv fiem fanh diqc la'haaix mborqv lorh nzox deix tongx mv deix. Yie mv gaengh buatc jiex birthday mborqv lorh nzox, yie mv buatc jiex hnangv zoux cing-jaa nor, yie zuqc haiz lauh gorx, yie zuqc haiz qiex jiez oc. Yie zuqc haiz deix lamh lauh haic, mv baac mbuo mv haih fungc zoux lorqc, ninh mbuo oix daaih. O, Guoyien oc, wuov Guoyien, cing-jaa diex. Guoyien cing-jaa diex haaix? Naaiv, Buv nor. Yiem Buv. Dongh dauh. Thank you, thank you. Haaix diev Guoyien taux daaih, cing-jaa diex taux daaih. Laengz zingh nor, thank you, thank you nor, ninh gorngv thank you. Nyei nauc diex maaih taux naaic mangc gaax ninh longc norm faav. Yie mbuo yietc zungv ndau wuov laengz zingh maaih wuonh jiem, mbuo i muangv bun ninh ของขวัญ yie mbuo. Mbuo yietc ndorn dih hnoi nzuonx 10 ndorn. Mbuo bun yietc, bun ndau wuov 100 nzuonx 1000 dih hnoi lomh nzoih daaih. Wangc yietc zungv, dorn jiem duqv dorn nyaanh ziouc laengz zingh meih, meih longx yie mbuo longx yietc zungv longx. Baengh orn laengz zingh camv. Jiem nyei cuotv seix hnoi, wuov yie mbuo yietc zungv zuangx mienh daaih tengx ninh, gunv houc liuz ninh ndau. Yie mbuo yietc zungv longc mborqv lorh mborqv nzou biomv baamh diqc wuov haic, tengx ninh mbuo baaix zeqc naanc cenv nzung yietc zungv ninh mbuo bun jienv norm jai mbuo. Mbuo mv baac buang ginv naaiv, Zioux Wuonh Jiem Goix naaiv mingh hingv dangh saeng siouc nyuonh. Hnangv wuov 124 fuix maaih fing maaih sokv maaih wuonh. Maaih mbaeqv houc maengc, weic nzuonx cin nyim loz jaav maanc nyim loz leic, dauh zong maaih jaav njuov ndiev maaih leic, dauh hungh nyeic zeqv feix gueix baengh orn ndutv zei ndutv naanc. Hnangv taux jiem duqv taux nyaanh duqv nyaanh loz oc. Laengz zingh mbuo buangh mbuo naaiv yietc zungv mienh muoz aqv. Baengh orn oc, mbuo yietc zungv haaix dauh maaih nyungc gorngv jiem zuqc lorz naaiv yie dangc fu'nyuonh nyei naaiv Oroville, yie mbuo gunv lorz yie, yie tengx duqv mbuo. Laengz zingh camv. Happy birthday oc! Happy birthday, Uncle! Yes! Laengz zingh. Thank you. Thank you. Joe, come on. Thank you, Sheena. Happy birthday! Come on now! Woo! Thank you. สวัสดีครับนะครับOne, two. One, two, three. One, two, three, four, five. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.